Ta for di gabinete di gobernador caminda cu rato pasa a culmina un reunion cu formador prome minister, Minister Mike Eman, y na su salida nos bay por bay un prome reaccion pa asina nos wak di ke se trata e reunion aki cu su excelencia gobernador. Señor Eman, un feliz merdia caba. Un poco di reunion, no por bay den detaye, pero un poco di presencia awe kinan. Si, danki. Ta e bishita ta rutinario, pero naturalmente a toca tema cu boso tur naturalmente ta interesa den dje. Nos a haña ayera e parti di DEMP ku despues ku e kandidat minister de Meza a hasi diferente bishita i tene reunionnan tambe ku DEMP i a perkurá tambe pa a base di e leinan di artíkulonan ku tin pa yega na sierto akuerdonan. E dokumentonan ei awe a wòrdu ayera a wòrdu entregá na nos y gobernador tambe haña na awe. Mi tambe tin cu papia cu minister de Meza riba e candidaat minister de Meza riba e documentonan aki pa wak kico ta e next steps tambe. Ya, e resultado di su fiscal gedrag, esaki no ta por elabora un poco riba dje? Esey ta cosnan cu nos tin cu naturalmente tene semper priva, pero ta hopi duidelijk cu Den e periodo ku a haña oportunidat pa ta den e kontakto ku Belastingdienst, ku hopi kos a wòrdu klarifiká, pero semper ta keda ku rèspèt pa e dienstennan na opinion, tambe e parti hurídiko, kon bo ta interpretá diferente tema. P'esei e dokumentonan ku nos a haña awo, e dokumentonan ku gobernador tin, kombersashon ku de mesa tambe ta hopi importante. Laga nos kòrda ku esaki ta un hende ku semper a entrega su mes na sirbi e pais aki. El a pone su companianan dormant desde e momento cu el a bira minister y despues di esey nan a keda dormant tur e añanan ey. Un sacrificio hopi grandi cu el a haci pasobra e companianan aki tabata companianan floreciente cu tabata duna servicio na e refinerianan e tempo ey y toch el a kies e tempo ey pa e servicio publico. Dus tur esaki nos tin ku pone den konteksto di e situashon aki, pa prensa tambe, kon nos ta trata ku personalidatnan ku ta entregá nan mes na nos komunidat. Nan ta bira bèrdat hoge bomen vangen veel wind, pero nos tin ku tene kuenta tambe ku personanan ku a duna di nan mes pa sirbi pais aki. I apesar ku e screening process ta unu ku no nòmber no ta bekend, I p'esei bo ta tene henter e proseso asina, pero na Aruba esei praktikamente no ta posibel. Di momento ku tur hende sa ku un hende ta potensial minister, tur hende ta kuminsá spekulá i esei ta pone ku e situashon ta bira mas difísil pa tene naturalmente e personanan for di e diskushon públiko. Awor ku e proseso ta bai ta huntu ku señor de Meza pa indiká na su persona ku e ta bira minister òf esaki ainda ta keda uno negativo? No, nos ta bai hiba e proseso di e kombersashon a base di e dokumentashonnan ku a haña awo i nos ta bisa ku ta importante pa tòg parti di nos tur semper tene na kuenta e entrego ku e personanan aki a hasi pa sirbi nos pais. Ki dia ta e reunion ta tuma lugar ku minister de mesa? Mas pronto posibel. Anto einan ta tuma desishon i ora ken tin ku tuma e desishon final, señor Eman òf señor de Meza si e ta tuma òf no? Mi ta kere ku e proseso ta uno hopi kla den lei i nos lo sigui e proseso manera ke ta pone den lei. Tin un kisas un otro persona den mente kaba? Si dado kaso no logra ku señor de Meza? Mi ta kere ku esei ta un pregunta hipotétiko, Brian. Awor aki konhuntamente ku e otro formador señora Gerlin Cruz tambe ya kaba papia riba e topiko aki prome ku papia ku señor de Meza? Obviamente den Raad van Minister nos a toca e topico aki pasobra e ta toca henter e gabinete no. Nos tin un vacature, nos tin cu yega na pone un hende einanan y e minister de Meza of candidaat minister de Meza ta persona mi ta kere na Aruba no tin un hende mas prepara pa e functie aki y el a prepara su mes tambe, e tabatin hopi consehero cu durante e lunanan a sinta mira tur e retonan ku nos tin riba e tereno di e área di energia, riba e tereno di infrastruktura, riba e tereno tambe di lokual ta trata e. Tema hopi hopi importante ku ta e refineria i su futuro. Dus nos ta kere ku e hecho ku nos tin falta di un minister ku e kaliber ei ta algu ku nos tin ku solushoná hopi dia. Dus no tin un fecha ainda òf tin un fecha pero no por divulgá esaki ainda? No, no tin fecha ainda. E tin ku kana den e dianan aki. Ta ayera a haña e último dokumentashon ku tabata tòg basta importante den e proseso aki. Tin un fecha ku gobernador a pone ku kier pa e koki keda kla for once and for all òf e bo tin e libertat pa hasi esei? Gabinete i gobernador tambe a haña e dokumentashon ayera, dus pa nan tambe e ta importante pa wak e dokumentashonnan ku tin. Tambe a entregá un dokumento di fiskalistanan di de mesa ku tambe ta bisa kiko tur nan a kumpli ku nele. Dus tur e dokumentashonnan ei ta Seka gobernador awor ta seka nos tambe y manera bisa cu nos tin cu wak kiko. E documentacion ta duidelijk ainda pa sa si berdad e ta ok pa bira minister, esey tin cu bay analisa awor aki of e ta duidelijk y tin cu tuma un decision. Mi ta kere nos ta bay laga te kiko mi a bisa caba manera la pa nos por semper tene e proceso den e integridad den e E proseso aki nos ta haña hopi importante tambe e privasidat di kada persona. Al final Prome Minister a divulga por bisa cu e parti di DEMP. Esey ta e unico departamento cu a haci e dificil pa señor de Meza por ta ministeriabel te na e momentonan aki? Esey ta e unico departamento cu ainda mester a haci algo cu nan pa wak con por trece en todo caso e trankilidad cu tur cos. Hay pelado toch un otro nomber pa candidato mirando cu toch e proceso di screening ta tuma hopi largo? Nos no ta contesta un pregunta hipotetico asina. Señor Herdé su situacion tambe ta conoci awor aki of esei ainda falta? Si, señor Herdé a pasa tur e screeningnan, e tin cu ainda entrega e documentacionnan di declaracionnan personal di dje y miembronan di su famia, pero tur e institutonan cu a haci evaluacion tabata positivo. E fecha caba ki dia por huramente, dus el a pasa, por bisa cu el a pasa e screening of ainda esey no ta? No, mi no por bisa esey pasobra ta ora cu caba di entrega na gobernador, pero tur e documentonan cu nos a ricibi tur ta positivo. Ta mira ki dia esey por tuma lugar, e fecha mas o menos cu? Tambe, mas pronto posibel. Den e proceso e hopi di e simpatisantenan di señor de Meza sinti cu di parti di formacion, formador por haci extra. E señor Eman a opta ora pa toch no pone presion riba departamento, laga nan cana na caminda manera mester ta. Sí, mi ta kere esei ta importante i mi ta kere konosiendo de mesa ku e tambe lo kier asina pa no wòrdu akusá ku gobièrnu òf lider di partido òf minister president a pone preshon ariba dem, dem ariba su propio tempu i su propio huisio a tuma tempu pa traha lokual nan a traha i ningun momento di mi parti a hasi ningun intento pa duna ningun influencia riba esei. Mi ta kere esei ta parti tambe di e nivel di gobernacion cu ta spera di avp. Si tin algo ta preocupa nos comunidad hopi ta cu durante e añanan di gobernacion anterior tabata tin hopi influencia riba institutonan cu mester ta imparcial, cu mester ta objetivo y pa metanan politico a pone hopi presion riba institutonan cu awe ta haci cu entre otro den e caso di DIMP hopi hende ta specula politicamente y tur e cosnan ki ta haci daño na institutonan, pero durante añanan cu a mete hopi den e departamentonan aki a crea si e desconfiansa ey den nos comunidad pa cu por ehempel institutonan cu ultimo añanan ta hopi den discusion. Dus mi ta kere ta importante pa nos cuminsa duna ehempel di no mete den e departamentonan ey y no duna instruccion tampoco na e departamentonan ey pa locual ta trata prioridadnan. E relacion cu señor de Meza solido, Sheeman? Solido manera semper y amistad no ta un cos cu bo bou op den un aña, ke men e ta di hopi aña. Danki. Danki. Ta Mister Mike Eman e ta formador atrabes e ta prome minister tambe di bon di pais Aruba caminda cu rato pasa el a caba di sali for di un reunion cu gobernador su excelencia gobernador señor Alfonso Boekhoudt den un bishita rutinario di siman pero tambe a trata e topico di señor de Meza caminda cu ayera al fin a ricibi e conseho den caso aki di su fiscal gedrag y awoki ta keda na formador e dos formador na e caso aki pa asina tuma un decision kiko ta bay ta e futuro di futuro carera di señor de Meza si e ta bira minister chef. Na conversacionnan ta bay tuma lugar den proximo dianan. Mi a caba entrega esaki tambe na gobernador y awo ta mas bien pa keda pendiente pa mira. Kiko ta bay ta e proximo paso na si señor de Meza ta bira minister si of no. Cu Diego Lugo, mi nomber ta Brian Coleman pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.